ho ya swabisa hore motho a sebetse ha motho a nke 150,000 a nke ka ntho ka safe kaofela tshwantse le tsebe batho ba le sebeletsang le lokela le ba tsebe hore na ba dula kae ho ya swabisa ke passport ya hae ke ena mona ibile o ngotse o rotswa man ha motloelwa Lesotho e re ke nke mmamedi wa o qetela Ntate Thuso ke tsotetse a buang ana mme yo mo ma sebetsa teng o entse bakeng la hore ona patalwa hantle o rona sa patalwa hantle na ha o sa patalwa hantle motho o sebetsa ba o sisele mosebetsi o a sa o fang ona ntane o tlo utswa motho na tsamaya ai ke swabile ntate wa ka ha o tsho jwalo a se yona tsela ntate wa ka wa re phoqa jwalo ka batho ba batsho wa re phoqa ntate jwalo ka bontate wa re phoqa o phoqa bontate ka nnete re phoqile re le bontate nke ke kore o etsa batho ba batsho ka ke mashodu o re fetola mashodu ntate Itshwabele o tshwele mkhubu mona hore phua motho a sa o sebeletsa sa o patale hantle o ya utswa wena o ya ha o tsamaiking hona le rumutswetse ha o tsamaiking ha re se ke ra rutang bana ntho tse fosaitseng moyeng mona mo re mamelwang ke over 4 million ya batho o le motho wa ntate o ska iphoqa ntate wa ka ska tla Afrika borwa e mathateng hona jwale ho llwa ka boshodu ho tloa fatshe ho ya hodimo mmusong o iphoqile ntate mo mamedi ntho ena e bohloko haholo le ntho e bueng ke ntate e bohloko haholo bana ba yo tlo ba kgalema jwang ha e ka re mohlang a rekileng dijo a sa khura ya ba ngwana yo mo jwetsa hore wena ngwana a sa khura wena o dile dijo tsena kaofela ngwano a utswe ka tlung ka mautswe ke utswa hobane o sa reki dijo tse lekaneng ka tlung o tlo etsang ho ngwano a batho a re se ra buang dintho tse swabisang se le moyeng mona re mamelwa ke batho ba bangata jo mo mamedi mongwe ngotse a re jo Ntate Thuso a se ka re tlo ntlolla ntate enwa mo le mme ke nna papadi